Һаумыгыз, хөрмәтле тамашачылар. Мәгълүм булуынса, 1897 елда Санкт-Петербургта Сергей Рыбаковтың «Музыка и песни уральских мусульман с очерком их быта» дигән китабы сыга. Ягъни, бұл китаптың дөнья күрүенә быел 110 ел булды. Китапка 204 башкорт халык йырдары һәм көйләре ингән. Ике типтән анашу башкорт йырчылары һәм музыкантлары шул исәптән 10 курайсы турында мәгълүмат бар. Яңарак октябрь айының адагында Сергей Рыбаков 1893 елның июль айдарында йөргән юлда булырга, оның эзеннән үтәргә Сергей Рыбаков осратып башкаруларын язып алган курайчыларның авылдашлары менән кайбердә хатта нәсел-нәсәптәре, яян бүләләре менән осрашырга насип булды. Сергей Рыбаков юлдашлары менән Мәсем тауынан Мәндәгүл авылына төшеп, Кананикольский заводына юл тота. Заводта миңа курайсы Иван Локмановты таптылар. Оның курайда уйнау осталыгын бик мактанылар. Иван Локманов одак елдар завод идаралыгында каравылчы булган. Идарасыларның береһе уны сукындырткан. Бұл сәйер осраклылык уны христианинга әйләндермәгән. Ул курайда уйнау остаһы буларак завод идаралыгында үткәрелгән төрле байрамнарда күңел асу сараларында катнаша. Идарасылар уның уйнавын Петербургтан башлап төрле яктардан килгән кунактарга тыңлата. Бер сак Петербург Урман институты инспекторы Локмановтың уйнавын ишетеп хоклана, курайның үлчәмдәрен ала һәм Петербургтан ел курай ебәрә. Әмма Петербург остаһы үлчәмдәрдә яңлыша һәм курай хакыл булып сыга. Локманов уйымдарның аткы ягын игәп, өст ягына кургаш иретеп ялгап, курайын көйләп ала. Без Локманов белән 9 июль көне эшләнек дип яза Сергей Рыбаков. Сергей Рыбаковтың китабына Иван Локманов башкаруында язып алынган Буранбай, Карайурга сыңрау торна көйләренең нота язмалары ингән. Историка Никольского медиплавильного завода, она очень продолжительна. История началась 25 сентября 1751 года, когда 4 брата Масоловы, Иван, младший Иван старший, Максим и Алексей, значит, образовали здесь, взяв в оброк у Башкирт-Бурзянской волости 113 тысяч десятин земли, это где-то около 20 примерно верст. Должны были платить оброк 400 рублей за 20 лет, они взяли ее в аренду таким образом. Ну и образовали здесь Никольский медиплавильный завод. Где мы сейчас находимся, вот здесь как раз находилась контора, завод управления. Сергей Рыбаков һәм уның юлдашлары Кананикольский заводынан беренче Бөрьян волосына Эткол, хәзерге Баймак районы авылына юл тота. Волос старшинаһы Юлаев үзенә кунакка сакыра. Улы һәм урындагы рус башкорт мәктәбе укытучысы менән таныштыра. Яш Юлаев башкортлар араһына мин күргән иң беренче язучы ине дип яза Сергей Рыбаков. Ул Өфөлә белем алган, Өфө губернаһында укыткан,
әле ата һәргәндә яшәй. Этнографик байқау дигән Мәскәү журналында башкортларның этнографияһы буенча берничә мәкалә бастырган. Юлыев миңа гармунда башкорт көйләрен уйнаны. Сергей Рыбаковтың китабына Батыр Гәрәев Юлыев гармунда башкаруында язып алынган Сибай һәм берничә бөйекенең ноталары ингән. Әйткәндәй, бүген Баймак районының 1-нче откыл мәктәбе Батыр Гәрәй Юлыевтың исемен йөрөтә. Сергей Рыбаковта һәм уның юлдашларын 1-нче откыл яйлауына алып чыгалар. Был 13 июль киче булды дип яза Сергей Рыбаков. Безне хәлле башкорттың тирмәһенә чакырдылар. Уртала кымыз алынган, зур агач савыт куелган. Бер башкорт кымыз хапырып, хабаларга куеп, кунактарга өйләшә. Ситтәрәк кымыз алынган берничә мискә тора. Хужалар нык әзерләнгән. Курай тавышы ишетелде. Ниндәйдер әйтеп бирә алмаслык эске гайрәткә, матурлыкка тулы көй яңгыраны. Был тирәнең иң күренекле курайчыларның береһе Бәхтияр уйный иде. Ул мөхәббәт кәүдәле, уйсан, мәгънәле карашлы. Әйтерһең, уйнаган көйләрендәге гайрәт, көч уның буйһынында, кыяфәтендә лә сагыла. Бәхтияр дигән курайсы, ул безнең Буранбай авылының курайсыһы. Бәхтияр Буранбаев, Буранбай сәсәндең Туранан-тура нәселе. Туранан-тура нәселе. Улы Абдрахман Буранбаев, Бәхтиярның улы, безнең көннәрдә һәм без менә курай уйнаган вакытта безгә килеп, безнең уйнаганнарны тыңлап, үзенең әтмиткәһен куеп, кәңәшләрен биреп, үзенең уйнавын инде аның ул безнең күз алдында булгач, өлкән яшьтә шул 70-кә якынлап килгәндә лә ул торып күкрәк тултырып, күкрәккә халып торып уйнар иде. Сыңгырау торнаны уйнар иде. Ак яурын, салбөркөт, ул башка бик күп көйләрдә уйнар иде. Бездән уйнатып карап, менә бул Фәррах дустан да, минән дә, Азамат мәрхүм дә, без өсәү булдык вакытында бер авылда. Бездә уйнатып карай да, һин шулай булаһың, һин асылаһың, һин аны бит курайда уйнагас, гел уйнап торыр кирәк, асылы өчен. Менә шулай итеп нишләй торгайны. Ул шул туранан-тура шул курайсы, Рыбаков язып алган курайсының Бәхтияр дигәннең улы булды бу. Бына шулай, Сергей Рыбаковты курайда уйнап хокландырган Бәхтиярның фамилияһы Буранбаев икән. Һәм ул Буранбай сәсәндең туранан-тура нәселе. Беренче откыл менән Буранбай күрше авылдар. Беренче откыл яйлауында Сергей Рыбаковты кунак иткәндә, тап ошо мәшһүр курайсыны сакыртып алгандар да инде. Иң мөһиме, Буранбай авылында бүген дә мәшһүр Буранбай сәсәндең рухы хөкем һөрә.
Бүгін дә бұл ауылда яшеле қартыла одын көй худа. Сахалинда тигәне дуркалалай сәйфелі мүлікі дигәндәй ирләр бар. Бибекәй кыз үҙелә буйға ҙур түгел. Төҫкә матур, әммә эшкә ләһәй ҡол түгел. Был мәжлишкә ебәргәләе керә алмайы зар илап йөргәндәй ирләр бар. Бибекәй кыз үҙелә буйғалай ҙур түгел. Төҫкә матур, әммә эшкә ҡол түгел. Төҫкәләй матур, әммә эшкәләй ҡол түгел. Һай! Баймак бірінші ханлы мәктәбендә Қурай музейін ойыштырусы. Баймак төбәге Қурайсылары турасында язылған Қурайсылар иле китабының авторы Фәния Муса кызы Кәримова менән Ирандык Хакмар буе Қурайсылары турасында сәгатьтәр буе һөйләшеп ултырырга мөмкин. 1954 елда сыккан Башкорт халык йырдары йыйынтыгын төзүчеләре Әхнәф Харисов, Хөсәйн Әхмәтов, Лев Лебединский асып караһак, бұл йыйынтык фундаменталь хезмәт һанала.
Башкорт халык йыр-моң классикаһын тәшкил иткән гәүһәрләребезнең 90% ошо төбәктә язып алынганы күренә. Ә инде көйҙәребеҙҙе, йырҙарыбыҙҙы башлыса ҡурайсылар ижад иткәнен иҫәпкә алғанда, был төбәк ысынлап та мәшһүр халык музыканттары төйәге икәнен аңларға мөмкин. Фәниә апай китабына дөрөҫ исем биргән дип әйтмәксемен. Мин Ярат ауылынанмын. Шул Ярат ауылында Ильяс ағай Дәүләтбаев истә һаманда. Ул 50 яшәй, имен-һау. Ҡурайҙа бик оста уйнаны элек-электән. Уның ағаһы Ғиниәт Олатай Дәүләтбаев оста ҡурайсы була торғайны инде. Ҡурай моңо һеңеп ҡалғанғалыр инде. Мин уҡытыусы булараҡ мәктәптә үҙебеҙҙең тыуған төйәгебеҙҙең билдәле шәхестәрен балаларға еткерергә тырышам. Ошо ҡурайсыларға иғтибарҙы йүнәлтеп алып киттем инде. Ҡурайсыларҙы алып килеп осраштырып, аҙаҡ бара-бара бик күп кенә мәғлүмәттәр едем. Ҡурайсылар тураһында үҙем дә күп белә башланым. Шуға күрә ниндәйҙер бер хеҙмәт яҙыу уйы теләге тыуҙы һәм Ҡурайсылар иле тигән китап баҫтырып сығарҙым инде. Мәхмүт Сәсән тип ишеткәнебеҙ бар бит инде. Бирғәле Сәсәндәр, Ғәбит Сәсән, бик яҡын Әхмәтғәле тигән ҡусты булған. Шуға бик оҡшағанны тигәс, китапҡа шул фотографияны индереп ебәрҙек. Хәмит Сәсәнең дә фотоһын тапҡанығыҙ. Оның фотоһы дип әйтеп булмайҙыр ҙа, ләкин уға оҡшаған кешене тапҡанһығыҙ. Солай бит? Был Хәмит Сәсәндең фотоһын мин ҡайҙан таптым? Ул Ирәндек дигән гәзит сығып килә. Элек-электән беҙҙә бик шәп шундай Эрик Абдулхаевич дигән не булды? Тарихсы. Шул нитеп һөйләүе буйынса шуларҙың гәзиткә баҫылып сыҡҡан, шул балаларға ла шуны күрәтәбеҙ, шул фотография менән файҙаланып, шул китте инде, хәҙер шуны баҫтырып сығарабыҙ бөтә еркелә. Китапта мин Бөйөк Ватан һуғышы ветерандары тигән баш аҫтында бына был ҡурайсылар тураһында бик ҡәҙерләп, иҫләп яҙҙым инде. Улар бит Бөйөк Ватан һуғышында ҡатнашып, тыуған ил алдында бурысын үтәү менән бергә халыҡтың күңелен асып шунда батырлыҡҡа өндәп йөрөгәндәр. Ғәлиәстән Шәмсетдинов фронтовик ҡурайсы бит инде. Бик күп фронтовик ҡурайсылар беҙҙең һуңғы көндәргә тиклем йәшәне. Менә Батталов Мөхтәр ағай. Рәхимән Аҫылбаев ағай булды. Рәхимән Аҫылбаев. Бына тигән ҡурайсы. Сәғәҙиев Нуриман ағай. Һуғышта аяғын юғалтып ҡайта бит инде. Менә китапта ла төшкән. Менә Мидхәт ағайҙың һүрәте бит инде. Ҡулын юғалтып ҡайтҡан кешеләр дә бар. Бер ҡул менән. Ғәлимән ҡурайсы. Ғәлимән ағай Хөсәйенов. Ул хатта үҙенә яраҡлаштырып 2 тишекле ҡурайҙа уйнаған. Әхмәт Шин Шәриф Әхмәт Вәли улы. Бына аның тураһында Бөйөк Ватан һуғышы ваҡытында ул бит инде Башҡорт кавалерия дивизияһында була бит инде бит. Кирәй Мәргән фронт газетаһында нимә тип яҙа? Ул бер немец автоматчығы артынан ҡыуып барып етә, ҡулында берҙән-бер бысағы була, шул бысағы менән фәлесте сәнсеп үлтерә. Икенсеһе уның ошо ҡоралында бәреп төшөрә, шул саҡ уҙаҡ уйлап тормайынса, итек ҡунысынан еҙ ҡурайын тартып сығара һәм яуан битле прусаҡтың ялтыр башына һуға. Ҡурайсы Батыр һалдат Шәриф Әхмәтшин 2-нче дәрәжәле Ватан һуғышы, Ҡыҙыл йондоҙ ордендары һәм бик күп медалдар менән бүләкләнә. Ул имен-һау әйләнеп ҡайта, аҙаҡ Сибайҙа баш медстройтресында эшләй. Уның балалары хәҙерге ваҡытта ла тереләр әле, ейәндәре бар. Улар менән дә һөйләшергә тура килде, атайҙары менән бик ғорурланалар балалары. Ғалин Мәхмүтйән Ҡарамал ауылынан Волганан Германияға тиклем һуғыш юлын үтә. Бүлек командирынан батальон командиры ярҙамсыһына тиклем күтәрелә. Ҡыҙыл байраҡ ордены, Александр Невский, 2-нче дәрәжә Ватан һуғышы ордендары, 2 тапҡыр Зәғәт Багу медалы менән бүләкләнә. Түше тулы уның наградалары инде. Электрик булып ҡына эшләй бит инде ауылда. Ул уйлап ҡараһаң, ябай кеше, шундай үҙе моң, үҙе оста һуғышсы, үҙенең тыуған иле алдында бурысын тулыһынса үтәгән кеше тип уйлайым мин ундай кешеләрҙе. Бик яуаплы кешеләр. Һәм балаларға, киләсәк быуынға бик шундай миҫал өлгө булып торған кешеләр. Ошо кешеләр, шул Мәхмүт Галин булһынмы, Нуриман Сәғәҙиевме, Кәрим Диаровмы, Шәриф Әхмәтшин, Буранбай Сәсәндәр. Менә һеҙ Буранбай Сәсәндән башлайығыҙ бит. Менә шул ҡурайсылар тураһында, Фәниә апай, һеҙҙең хеҙмәтегеҙ, ул минеңсә ифрат ҙур әһәмиәткә эйә. Менә бындай хеҙмәт минеңсә башҡорт йәшәгән һәр төбәктә яҙылырға тейеш.
Сәфәребез адагында Баймак 1 ханлы мәктәбе директоры Илгиз Хөрмәт улы Баемов һәм Башкорт дәүләт университетының Сибай институты ректоры Зиннур Гобайдулла улы Ярмөхәммәтовтың тәкъдимнәре буенча 1 мәктәптә һәм институтта Сергей Рыбаковтың «Музыка и песни уральских мусульман с очерком их быта» китабы буенча әңгәмәләрдә катнашырга туры килде. Яшь буынның халык иҗаты менән кызыксынуы әлбәттә һәр төрле хуплауга лаек. Әлеге укучылар, талиптар, бәлки киләсәктә Сергей Рыбаковтың һәм башка тикшеренүчеләрнең башкорт халык иҗаты буенча хезмәтләренә таянып, фәнни экспедициялар оештырыр, үзләре гыйльми хезмәтләр язар, халык сәнгатен хаклау һәм килер буыннарга тапшыру эшенә үз өлешләрен индерер. Сергей Рыбаков үзенең юлдашлары менән 1894 елның июль айдарында ай ярым дәвамында йөреп чыккан юлды без Башкортстан телевидениеһенең Газель автомашинаһында 5 көндә үттек. Без дигәнем безнең иҗади төркем, минең коллегаларым, режиссер Наил Хамитов, оператор Наил Гайнуллин һәм водитель Владимир Тимофеев. Улар экранда күренмәй, әмма уларның хезмәтеннән тыш тапшыруда әзерләп булмай. Сергей Рыбаковтың «Музыка и песни уральских мусульман с очерком их быта» дигән китабын асып караган сакта ниндәй фикерләр туа? Ул югары музыкаль белемле, шул ук вакытта этнографта галим кеше, уның белеме һәм ишетү һәләте бик югары кимәлдә булган дигән фикер туа. Өстәвенә ул эшенә ифрат җаваплы караган. Нота язмаларына карап, менә шундай фикер туа. Уга бит усак янында бөтенләй эш шартлары булмаган урыннарда курайшларды, ярауларды тыңлап, көйләрен теркәргә туры килә. Биргали һәм Бәхтияр курайшларды, мәшһүр курайшлар дип без шикләнмәенчә әйтә алабыз. Шулай ук Магафур Каракаев, Толымужа Гобайдуллин, Ислам Моратов, Мирсәет Мырдагулов һәм Лукмановтар да бик оста курайшлар булалар. Нота язмаларына карап, моны күреп була. Гомумән, менә Сергей Рыбаков язып алган нота язмаларынан карап, без 19 буат адагында яшәгән курайшларның, ярауларның башкару сәнгатен күз алдына килтерә алабыз, байкай алабыз. Кананикольский заводында язып алган Иван Лукманов менән Гәрәевтәрнең Алтын прискаһында язып алынган курайчы Абдрахим Дәүләтовтәрнең башкару кимәлләре сама менән бер тирә булганга охшай, бер тирә. Тагы шуныһын да әйтергә кирәк, халык курайда уйнаган һәркемде курайчы дип әйтмәгән. Мәсәлән, 3нче Бирян волысында Мәндәгөл авылының яйлауына баралар бит инде, Мәсәм тавына. Менә шунда уга берәүдә бездә фәлән курайчы бар дип әйтмәй, Лукман Ишмаратов исемле егет үзе куышка инеп, ишек төбенә басып, ныкышып, әрләшеп, курайында уйнай башлай. Бүген ундайлар күбәйде. Сергей Рыбаков киң күңелле кеше булган ахыры. Юлга сыгырга ягынган yerдән туктап, Лукман Ишмаратов дип язып ала һәм өстәп куя. Мин Лукманды язырга калганыма үкенмәдем дип. Сергей Рыбаковка осраган курайчларның арасында хәлле яшәгән кеше юк дип әйтергә кирәк. Өйләрендә булмаган хәлдәле кыяфәтеннән, киеменнән, атынан күренә бит инде. Шул ук вакытта фәкыйрьләр дә осрамаган, фәкыйрь яшәүче курайчлар, яраулар да осрамаган. Шул заманда уртасы яшәгән кешеләр булган улар. Курайчыларның тырнак эчендә әйтәйек, достары гыж-гыж курай тартаһың, тал төбендә ятаһың. Яйын бесән сапмайһың, кышын ашарга тапмайһың дип хамакларга ярата. Рыбаков алай гыж-гыж курай тартып тал төбендә яткан кешене соратмай. Аларның һәрберсе ниндәйдер эш, кәсеп менән мәшгуль, дөнья көтә, тырышып яшәргә ынтылып йөргән кешеләр булып чыга.
Быел Сергей Рыбаковтың «Музыка и песня уральских мусульман с очерком их быта» деген китабы сығуына 110 ел тулды. Бұл бүгінгіше классик, фундаменталь хезмәт ханалаган сондай бір комартқы тип хана эми моны. 1895 елда Петербургта музыкальный газета деген басмала Сергей Рыбаковтың «Башқұрт музыка құралы құрай» деген очергі сыға, дастурламаһы. Мына бұл құрай турасында белгіс язған бірінші махсус хезмәт. Ошо хезмәттә бұл китапқа енгән. Бүгінгі күндә лә нинди генә энциклопедик басмала құрай турасында әгәрдә материал әзерләнә басыла икән, кайда гына басылмаһын, иң беренче халтанма итеп Сергей Рыбаковтың хезмәте күрәтелә. Мына бұл да ошо хезмәттең нихәтем әһәмиятле булуы турында һөйләй. Китапта караганда тагы шуга игътибар итәһәң, Сергей Рыбаков башкорттың моңына, курайына, башкорттың үҙенә гашык булган. Ошо китабы менән ул үҙенә рухи һәйкәл ҡүҙ итәһәк тә арттырыу булмаҫ.